Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi günlüğüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. Sabah gene çocukları okula bıraktım. Şimdi eve dönüyorum. Anne servisliğine devam yani. Bazen yoruluyorum inanın. Bazen uyanamıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Öyle yani. Onun dışında oğlumun birisi hasta demeyeyim ama yani geçen ay hastaydı. Bayağı bir hafta okula gitmemişti. Öksürüğü kaldı ve daha da ileri dereceye gitti öksürük. Doktora götürdüm dün. Hiç susmadan öksürüyor. Bir gün önce de uyuyamadık onun öksürüğüne zaten. Yazık kendi ne yaptı bilmiyorum. Alerjiye bağlı astım dedi ki astımı yoktu benim oğlumun. Biraz canım sıkıldı ona yani. Şimdi o ağza hani hava verilen şeylerden bir iki kere sıkıyorsunuz ya, onlardan verdi. Onu kullanıyor. Ama doktor orada yaptı ona. Öksürüğü geçirdi o anlık. Sanırım doktor haklı, bilemedim yani. O biraz ama canımı sıktı dediğim gibi. Haftaya bir daha gelin dedi. Bir daha gideceğiz. Steroid verdi biraz bağışıklığı güçlendirmesi için. İşte yani bilmiyorum ya, o moralimi bozdu dediğim gibi. Çünkü hani astımı falan yok. Alerjiye bağlı dedi. Alerjisi vardı biliyorum, mevsim değişikliklerinde gözü falan akıyor. Çok kızarıyor o oğlumun. Diğeri o kadar değil. Bilmiyorum, bakalım, başladık ona. Dün öksürük şurubu falan da verdim. Vicks koyuyorum mesela ayaklarının altına, göğsüne, ama hiçbir şey fayda etmiyor. Nasıl bir öksürük anlatamam yani. Hatta biraz önce çektim nasıl öksürdüğünü. Belki sizlerle onu da paylaşırım. Öyle, onun dışında ne yapacağım bugün? Eve gidip spora başladım bu arada. Spor yapacağım. Yemek koyacağım. Sonra da dışarı yapacak şeylerim var mı bilmiyorum, sizler için bir yerleri çekmek istiyorum ama hayırlısı bakalım. Gün içinde ne kadar ne yapabileceğim bunu da bilmiyorum. Böyle kısaca olan bitenden bahsetmek istedim sizlere. Yani kış bitmedi, hastalıklar bitmedi. Allah beterinden korusun, ne diyeyim. Böyle gelsin geçsin. O zaman birazdan görüşürüz. Evet, buraya geldik. Burası 7-Eleven arkadaşlar. Burası kasaların olduğu yer. Burada sandviçler var. Donatlar var. Burada sevgililer gününden kalma şeyler var. Burası dediğim gibi 7-Eleven. 24 saat açık bir yer. Gözlükler böyle girişte. Kapalı olmuyor buralar. 24 dolarmış, 34 dolarmış ayılarda. Burada eldiven, kışlık eldivenler. Bütün her şeyi bulabileceğiniz bir yer burası 7-Eleven. Burada gift, yani hediyelik kartlar, çikolata türü her şey var. Burada maske şeklinde face shield diyorlar, yani bunların Türkçesini bilmiyorum ama böyle şeyler de kullanıyorlar. Bazıları maske takmıyor, böyle şeyler kullanıyor. Bunun fiyatını yazmamışlar, ne kadar bilmiyorum. Orada da sormadım. Kalıp biraz insanlar vardı. Böyle güneş kreminden tutun her şey var gördüğünüz gibi. Diş fırçası, diş macunu, tuvalet kağıdı, bakın kedi mamaları, köpek mamaları. Dediğim gibi o anlık ihtiyacınızı karşılayabilecek, gece gündüz gidebileceğiniz bir yer burası. Ve buradaki insanların ayakları çok alışık. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Bayağı bir kalabalık bir yer yani. Gün içerisinde çok kahve satılan bir yer. Gördüğünüz gibi plastik tabaklar var buralarda. Böyle ketçaplar, mayonezler, çorbalar, kahve, tuz. Dediğim gibi yani markete gitmenize gerek yok. Bazı şeyleri buralardan alabiliyorsunuz. Araba için araba kokusu, araba yağı, böyle şeyler de var. Arabanın üstünü kar temizlemek için, kedi köpek için oyuncaklar, gene kışlık eldivenler, şapkalar burada. Böyle
Sizlerle de paylaşmak istedim. Böyle ufak bir yer. Bilmiyorum ilginizi çeker mi ama dediğim gibi sizlerin de görmesini istedim. Burası günlük sandviçlerin geldiği yer. Her şey boşalmış. Bazen de çoğu eşya gelmiyor artık eskisi gibi. Maalesef. Raflar boş kalıyor yani genellikle. Burası kasiyerin olduğu yer. Burada takitolar satılıyor, hot doglar satılıyor. Yani sosisler. Bu sosisleri artık kendileri alabiliyorlar. Önceden çalışanlar veriyordu. Donatlar vardı orada. Burada da çikolatalar vardı. Orada bir bayan var diye girmedim oraya. Burada bunları İspanyollar yiyor genellikle. Çorba. Hemen sıcak su koyup hazır oluyor. İçerisi makarnalı. Burada sodalar var. Meyve suları bölümü. Bunlar hepsi değişti. Eskiden böyle değildi, makinelerini değiştirdi 7-Eleven. Burada çipsler var. Bu şekilde. Bu kahve makinesi espresso falan yapıyor. Kahve makineleri önceden böyle değildi. Böyle çaydanlık şeklinde camdı. Ama 7-Eleven onları da bu şekilde dönüştürdü. 2-3 senedir, son 3-4 senedir bu şekilde. Bu da Slurpee. Acayip, yediğinizde çok soğuk, beyninize kadar işliyor eğer birden içerseniz onu. O derece diyeyim. Burada gene kahveler gördüğünüz gibi. Önceden termosa çevirmişlerdi. Sonradan biraz daha büyük yaptılar. Burada şekerler, bal, işte kahve için neler gerekiyorsa kahve sütü çeşitleri var. Karşıda biralar var, içkiler var. Burada dondurmalar bölümü var. Bu şekilde. Fiyatlarını tam gösteremedim. Çünkü epey küçük. Ama 2.90. Burada buz var. Yazlık yer olduğumuz için yazın çok buz satımı oluyor ve şimdiden de satıyorlar böyle. Gene kahve reyonunun arka bölümü. Burası hot chocolate, yani sıcak çikolata falan olan şeyler. Bu makinede mevcut. Çaylar. Gene kahveyle ilgili kahve masası yani. Böyle. Burada da gene günlük kahvenin yanında yenebilecek her şey var yani. Fiyatlarda şöyle yakından gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım sizlere. Bunların hepsi tatlı bu arada. Tuzlu olanları da var. Sıcak siriller var. Soğuk siriller var. Günlük böyle bar şeklinde yiyecekler var. Kurabiyeler var. Ekmek vardı üstte görebildiniz mi bilmiyorum. İçecekler burada, Red Bull'lar, işte su, meyve suyu, kola, böyle. Fiyatlarını da böyle çekmeye çalıştım sizlere. Umarım güzel çekebilmişimdir. Çok, 2 tanesi $4'mış bu Pepsi'lerin. Çok az insan varken hızlıca çekeyim dedim. Böyle. Buranın sahibi bu arada Türk. Çalışanlar da Türk. Bazıları, hepsi de olmasa da. Burası da bu şekilde. Girişte her şey, telefon şarjlarından tutun. Her şey mevcut. Karşıda arka tarafta, kasanın arka tarafında sigaralar var. Gene hot dog makineleri, pizza da satıyor buralar. Yani o yüzden her şey var yani. Bir ara kebap, chicken, tavuk şiş bile satıyordu 7-Eleven, düşünün. Bu bir daha gidip gelmiştim. Donatlar yenisi gelmiş, gördüğünüz gibi doldurulmuş donatlar. Biraz önce boştu çünkü. Bir yere gidip gelmem gerekiyordu. Gidip geldiğimde dolmuştu. Burada da her türlü çikolata, sakız böyle dizmişler. Gördüğünüz gibi KitKat'lar. Böyle çipsler var buralarda. Krekerler. Chips türü. Evet, bu takis o kadar acı ki ama o kadar güzel ki, limonlu. Kendisini de çok yediriyor ama herkes acı olduğunu söylüyor. Böyle bir şey ama güzel. Tadı çok güzel.
Evet arkadaşlar, sizlerle bunu paylaşacağım ama bunu paylaşmadan önce biraz önce gelirken gördüm, benzine acayip zam gelmiş. Bazı yerlerde 3.79, bazı yerlerde 3.59, bazı yerlerde 3.69, yani 4 dolara dayanmış. Biz burada pek alışık değiliz böyle bu kadar çıkmasına birden. Çünkü geçen hafta bir 5-6 sent çıkmıştı. Bugün 14 sent birden çıkmış. Büyük bir meblağ gibi görünmese de dediğim gibi buralılar için pek alışık olunmadık bir durum. Her hafta zam geliyor. Benzine de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Daha çok şeye zam geldi. Tabii ki benzinle bitmiyor ama Allah bütün dünyanın yar ve yardımcısı olsun. Gerçekten zor günler geçiriyoruz pandemiyle birlikte. Ben geldim canlar. Bu ne? Bunu paylaşmak istedim sizlerle. Bu Covid testi, ev testi. Bunu devlet gönderdi bedava olarak. Biz başvurduk ve geldi. Bugün gelmiş. İçerisinde 4 tane var. Her eve bir tane gönderiliyor. Bu şekilde sizlerle paylaşayım dedim. Bunun dışında çocuklarımın okuldan da verdiler. Gene onu da devlet karşılıyor sanırım. Her çocuğa bir taneydi. Benim 2 çocuğum olduğu için 2 tane aldım. Ama bu hafta tekrar başlamışlar vermeye. Tekrar almam lazım. Çünkü Covid vakaları çoğaldı, aşırı çoğaldı ve şöyle söyleyeyim. Geçenlerde okudum. Geçen haftaydı galiba gazetede. Aşının bulunmadan önceki seviyeden daha yüksekmiş ölüm oranı. Yani ki ölüm oranı bu sonki çıkan varyantında daha az olmasına rağmen ölüm oranı bu kadar çoğalmış. Aşı bulunmadan önceki zamanla eşdeğer olmuş ve geçmiş bile. Böyle bir şey. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Artık çok yorulduk gerçekten. Bunun dışında da sizlerle bugün 7-Eleven'ı paylaştım. Çok ilgi çekici olmayan bir yer gibi gelmiş olabilir sizlere. Ama düşünerek paylaşmak istedim. Bir Amerikalı günlük hayatı, hani ben günlük hayatımı sizlerle paylaşıyorum ya, ben oraya da gidiyorum. Benim gittiğim yere bir Amerikalı da gidiyor, bir İspanyolu da gidiyor. Bunu göstermek için burayı da sizlerle paylaşmak istedim, yani bunu göstermek istedim. Genellikle kahvaltılarını oradan alıyorlar, donat alıyorlar, kahve alıyorlar. Ve benim bulunduğum alanda 7-Eleven'lar çoğunlukta ve Starbucks falan gelmeden önce 7-Eleven'lar vardı burada çoğunlukla. Dediğim gibi insanların ayaklarının alışık olduğu bir yer. İstediğinizin her şeyi bulabildiğiniz bir yer. Yani en azından o anki ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz bir yer. İsmi 7-Eleven 7/11 ama 24 saat açık ve 365 gün açık. Hiçbir zaman kapanmıyorlar. En büyük bayramları Christmas ve Thanksgiving'de olmak üzere hiç kapanmıyorlar. Böyle yani, ama önce koyarken isminiz 7/11 koymuşlar. 7/11'e kadar açıkmış demek ki. Böyle dediğim gibi ilginizi çeker mi bilmiyorum ama paylaşmak istedim. Günlük benim de gittiğim, kahvemi aldığım bir yer. Genellikle zaten Türkler de gidiyor oralara. Ve bugünkü 7-Eleven'ı çektiğim yerin sahibi Türk. Çalışan birkaç tane de Türk var. Böyle yani sizlerle paylaşayım dedim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.